បាទជម្រាបសួរអរលោកប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះថ្ងៃទី18បាទថ្ងៃនេះថ្ងៃទី16ហើយត្រូវនៅថ្ងៃអង្គារខែ5ឆ្នាំ2026ប្រហែលពីសម្រាប់អរលោកប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាឆ្នាំថ្ងៃនេះមានប្រាំបួនឆ្នាំដែលមានយោនឡើងបាទឆ្នាំទាំង9ថ្ងៃនេះដែលមានយោនឡើងហើយថ្ងៃនេះក៏រវល់ផងដែរខ្ញុំមិនសូវជាបានរៀបរាប់ឲ្យបានក្បោះក្បាយទេ បាទរិស័យប្រចាំថ្ងៃមិនសូវជាបានរៀបរាប់ក្បោះក្បាយទេដោយសាររវល់ពលិយរៀននៅកោច្រើនសម្រាប់អស់លោកប្រលោកស្រីទាំងអស់គ្នាបាទទាំងព្រឹកផ្ដល់ស្នាមញញឹមជូនសម្រាប់អស់លោកប្រលោកស្រីស្នាមញញឹមក្តីសង្ឃឹមសម្រាប់អស់លោកប្រលោកស្រីទាំងអស់គ្នានាំមកនៅសេចក្តីរុងរឿងសម្រាប់អស់លោកប្រលោកស្រីហើយនឹងខ្ញុំមករៀបរាប់មួយរយៈហ្នឹងមួយរយៈប្រមាណថ្ងៃនឹងមកឆ្នាំទាំង3មានលាភទួនទួន នឹងរិស័យប្រចាំថ្ងៃហើយមុននឹងឡាយរិស័យជូនប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំក៏បបកស្រាយជូនដែរបាទបបកស្រាយជូនសម្រាប់អស់លោកប្រលោកស្រីត្រង់ចេះថាណាទាំងអស់ទាំងបណ្ដាជនប្រធានាណូទេរៈគ្រប់អង្គដែរបើសិនជាឡាយរិស័យជូនប្រចាំថ្ងៃមែនក៏ប៉ុន្តែយើងគូត្រូវតោងពិចារណាដែរ มันซื้อโยกกลมซื้อโยกจัดตุกดะชื่อตั้งสองปีปรุ่นเจ้ามีประเด็นคุณมองลูกมีผู้ดกาสู้ไงนั่งขยมกูพอสำนักจมเรียบจูนเตยแต่มาลองสำหรับได้ลูกขอสู้จังนะบาดไทยเจ้าเปียปอนหนึ่งหาวราซะโปรจำไงสมจมเรียบอ้อยลูกโปรลูกใส่บานจีบ ឲ្យដឹងសម្រាប់លោកធំឬមួយគ្រូថ្នាក់អរិយឆ្កាសម្រាប់ត្រង់ឯដំទាំងអស់គ្រូតូចគ្រូធំគឺមិនមានឡើងប្រចាំថ្ងៃរាល់ថ្ងៃទេទី1បើសិនជាឈ្មោះយើងខុសគ្នាបាទសូមបញ្ជាក់ជូនម្ដងទៀតខ្ញុំមកឡាយរិស័យសម្រាប់3ឆ្នាំដែលមានលៀបផ្ទួនផ្ទួនហើយនឹងរិស័យថ្ងៃនេះ ឆ្នាំទាំង9ឡើងប៉ុន្តែមុននឹងរៀបរាប់ក៏សូមបង្ហើបជូនសម្រាប់អស់លោកប្រុសស្រីថ្នាក់ដូចជាបងធ្វើការរាជការឬមួយអីចឹងណាអញ្ចឹងពេលដែលខ្ញុំមើលនៅក្នុងក្បួនឥឡូវឧទាហរណ៍ថាឆ្នាំរបស់អស់លោកប្រុសស្រីនឹងវាឆុងហើយឥឡូវឧទាហរណ៍តែឆ្នាំខាលបាទជាន់ឆ្នាំឆ្នាំឆុង ឆ្នាំវកឆុងឆ្នាំប៉ុន្តែជួនកាលឆុងហេងបាទឆុងហេងរបស់គេវាទៅជាមានលៀបហើយឈ្មោះនឹងដេញមកប្រចាំខែឥឡូវឧទាហរណ៍ថាខែឧសភានឹងចោះបាទគាត់ឡើងលេខ9បាទគាត់ឡើងលេខ9ដល់ពេលអញ្ចឹងឡាយរិស័យជូនប្រចាំថ្ងៃទៅនឹងចំដែលថ្ងៃដែលគាត់ត្រូវមានលៀបនឹងគឺលៀបធំតែម្ដងអានឹងសូមបញ្ជាក់ជូនអញ្ចឹងហើយបើសិនជាអស់លោកប្រុសស្រីណាក៏ដោយដែលឆ្នាំមិនឆុងបាទឆ្នាំមិនឆុងណា គឺបើសិនជាឧទាហរណ៍ថាខែរបស់គាត់ដាក់បាទយោនខែគាត់ដាក់ទុកទៅគ្រូឡាយថាអ្នករិស័យយោនឡើងទៅជាអត់បានដល់ទៅជាអត់បានដូចជាគ្រូនឹងមិនកើតទីស្ដាប់បែបនេះទៅនោះស្ដាប់ពីនោះទៅណាអញ្ចឹងមានមួយចំនួននឹងគឺគាត់មានប្រសាសន៍ថាគាត់គិតទេបាទគាត់គិតទេជួនកាលឆ្នាំថាយោនឯងដាក់វាទៅជាឡើងជួនកាលឆ្នាំ រិស័យផ្សាយមកថាឡើងវាទៅជាដាក់ទៅជាអត់បានអញ្ចឹងសូមរៀបរាប់ដល់ជំរាបអស់លោកប្រុសលោកស្រីទាំងអស់គ្នាដូចខ្ញុំបានជំរាបរៀបរាប់អញ្ចឹងស៊ីសងលើត្រីនេះដែរបាទស៊ីសងលើត្រីនេះសម្រាប់អស់លោកអ្នកអញ្ចឹងមិនមែនថាឥឡូវមិនថាខ្ញុំមិនថាគ្រូដតីមិនថានារីរិស័យជូនប្រចាំថ្ងៃអត់មាន30ថ្ងៃត្រូវទាំង30ដងនោះទេហេតុអីដូចខ្ញុំបានជំរាបរៀបរាប់មិញអញ្ចឹងពេលដែលត្រូវទៅអតទៅដោយសារ ខែឆ្នាំឥឡូវឧទាហរណ៍ប្តីប្រពន្ធឆ្នាំដូចគ្នាម៉េចក៏មានមើលនៅក្នុងក្បួនទៅប្រពន្ធឡើងប្តីធ្លាក់ឥឡូវចឹងណាបាទហើយពីដល់ខែដែលមានលៀបមិនដែលទឹកហ្នឹងគឺដល់ពីថ្ងៃដែលគេហៅថាឡាយរិស័យជូនប្រចាំថ្ងៃទៅយោនលៀបមិនដែលទឹកផ្ទុះមកតែមងបាទផ្ទុះដូចយើងត្រូវចាក់ត្រូវវត្តសំណាងធំចឹង ឬមួយក៏មួយចំនួនធំដែរបាទមួយចំនួនធំដែរអស់លោកអ្នកគេហៅថាអ្នកលេងល្បែងស៊ីសងនិយាយចេះចោះបាទអស់លោកប្រុសស្រីខ្លះគាត់លេងល្បែងស៊ីសងអញ្ចឹងគាត់ត្រូវការស្ដាប់ហោរាសាស្ត្រប្រចាំថ្ងៃហ្នឹងហើយគ្រូណាខ្លាំងទៅគ្រូនឹងអត់មានគ្រូណាខ្លាំងគ្រូណាខ្សោយទេគឺអំណាចយោនរបស់យើងអញ្ចឹងជួនកាលទៅខ្ញុំស្ដាប់គ្រូហ្នឹងឡើងគឺបានចាក់ឆ្នោតថ្ងៃហ្នឹងត្រូវ
đáp tiết thì đó bị dồn lại chắc chắn nào tiết thở tiết đó lực thì bây giờ là liềm đại tất đã tới ở tiền hà linh mua lại ấy khai là bỏ dường và đôi chấm nghiệp chân chun cá là lục nhẹ khơi nhé giờ ốn sai mong ngày nâng ọt lãng xót ta mong lý dẹp ta lụ đầy đá chì lụ đầy đá chà nâng đôi khi ban chấm rì bì rộm chân bà sân chì dương ở rốc xì cách ca nghe thông dương chư ơi thì xây trò chạm thằng ngày phân tay vì ọt rơ từng sông tì ban ta học sắp bì rô dô tờ phân tay cô chỉ khoản bà đại à lời nâng khi nhóm mở lại thì xây chung pro chăm thằng ngày nâng thằng ngày tí đọc rầm pal trâu nâng thằng ngày ổng kia khai pram chân nam bì bọn mà phải bì đi xây là miên rầm buồn chân nam tiết hỏi xâm rạp thằng ngày nâng phần tay ngày đi cho hồi môn nâng cho đó chân nam tiên rầm buồn nâng cứ miên mùi là dạ màu nâng bạn mùi là dạ màu bảo màn thằng ngày nâng cho mà thật nâng á ná bà chân nam tiền bay miền liếp tuôn tuôn mình liếp tôi của liếp thông mình liếp thông của liếp tôi tuôn tuôn cho kia sầm nàng sầm rạp chân nam rồi cá muối chân nam rồi cá à nâng ở nhóm giấy ở pro chăm mùi là dạ nâng thế ná bà mình mẹ này đi xây chung pro chăm thằng ngày thì mùi là dạ màu nâng chân nam miền bầy bà chạy trầm lệ tớ xe sầm liếp sầm cháy chẳng rai đem qua mán ở tới tam xe ở tới sông mà vậy với dự ôn thamấy xâm rạp ở lục bộ rộng sách buông xuống đại bác buông xuống đoàn tha ở lời nâng bảo sân chỉ ở râm thuyền thọc mưa tơ mân sân chỉ lộ tí xe dầm lì người bọc nhóm nông xe tới sông buông xuống ở hình hình chung cá dự ôn ọt lại đến ngày nâng lý xe tơ miên liếp nọ vì tới chỉnh chân vinh ná buông xuống xe sông liếp sông cháy xe sông liếp sông cháy xâm rạp ở lục bộ rộng sách tầm đoàn tới bác xâm rạp ở lục nè anh chân còn xe chánh thả với ạc rõ chánh tờ ở tới sông liếp châu mùi dạ màu nâng bạc mùi dạ màu ní cứ chân nằm miền bầy nâng cứ đôi thà liệp chỗ thùm tuôn chân nằm rồi ca hơi đừng vô mà xanh chân nằm mà xanh chân nằm rồi ca hơi đừng chân nằm vô bạc mùi dạ nâng máu liệp thùm tuôn xong ra bỏ lục rồi xảy ná chân chân nằm bầy nâng liệp thùm tuôn nơi khăn ông mà dạ và màn thằng ai tiết bạc nơi không bảo màn thằng ai tiết nâng à lỡ đôi chân nằm vô chân nằm ấy nâng tìm luôn nâng tựa liệp bạc riêng luôn nâng từ tua liệp từ tua lôi sầm nang châu mà đo bảo màn thằng ấy nâng tuôn tuôn kia thì ấy tốt ở hiện cô vực giang na cả đói à sợi từ lời dương pro đặt thì phần tay liệp tuôn tuôn men tay còn than được không lẽ cái nạn nhẹ liền là bay những việc tôi bí ở lục đầu dây đại đầu dây chỉ bậc cảm chun ca là lời khi nhom bờ bờ chạy chun chẳng nhẹ lụ đồ hồ si lụ mình đại thì bạn tài chạy cho nó thở thì sống tôi nát bạn mình ao liền là bài tí bàn tay còn được bật chạm u đỏ hò chun chẳng tí cầm ao luộc nhẹ cho ngon thì cả ở nhóm nâng ở nuông ở ạt ao liền là bài nhẹ ở tí tay quạt cho ngon đại nhóm lụa đô ở đại hai đầu vây cô lên sau thở cái tuổi lệ vì đại nhóm lụa đô đại hai đầu vây chạm cái tuổi lệ mình thở bà đã nâng nhóm bờ chụp biểu chun chẳng tha giữa ôn bài trái khó khỉ bà giữa ôn bài trái khó khỉ tại khi ông tu na mà men mò đi bộ đọc đồng bây là bài thế tại bộ sai chung ở chế ba tại mà đòn hai mươi chục luôn tiền lấy khi ông về cho món bài u tò hò thì mi chân áo cả đà à cái hai đầm mi cả đà lớn na giữa ôn đã từ chỉ miền lùi mình hai đấy côn chạm thở mình cái chạm tiết đó chạm tiết mình sẽ bổ lùi bờ mi cả đà đang giữa ôn lá côn chạm thở phong ở miền lùi ở miền chân đầu viết tới chỉ tôi chẳng chẳng buồn từ ta mà chi và cam rồi bỏ lục nè anh chẳng khi mà đi rọp đi xây thằng này ní còn bằng hai chun thì mấy tháng thì dây bị đường là bay dây bị đường ấy việc tôi bảo việc tôi bà sân chỉ mi có mọi bẹp bòn á tại trong u hỏi cho món ngọ có mọi con bà bạn dồn chẳng mi thống bà dồn ôn lá gì kì ai bà bự dồn ôn lá gì kì ai phần tai bự dồn cho lụa tè hỏi mi cái đôi khi đây bà chẳng tôi chỉ mui đang mi cả đào mì cái đá dùng ôn thẹn bữa tha dùng ôn thẹn rồi nó cứ lôi trôi lại bất cứ chạm thở bạn côn chạm thở côn chạm thở trên thật một tới là lôi tật đứng trên tập bàn rồi còn ta bà sân chỉ nhẹ lục bộ lục dây để độc si à chỉ vào cầm nó có đôi khi này nhá dùng ôn bài trái ở đôi khi này thì được nhóm bạn ở đi bộ mình chẳng lục bộ lục dây mùi chuyển ôn còn ngon ngon men tha dùng ôn trong là ngay nó quạt kết nông chân quạt đây dùng ôn trong là u ngày nay lụa đồ đá nha bà lụ đồ đạch na hình chân dù ôn láng ép xong xong nàng xả mưa nó lô thở đạt tới xìa lình đạt tới xìa lình ai là nghĩ lụ đồ đạch tiết đạt tới xìa lình ấy quát mình là đóng ngò khi chưa tha nên không chẳng nào ông cáo sắp biệt đối khi chưa tha nên chẳng hỏi hai đấy bằng khi ông gì là bà anh ai lấy từng khmer từng cha bà đừng cả tôi lấy nâng từng khmer từng cha tay mà đô bà ở rừng cả tôi lấy nâng từng đi nâng chi mình phó tế chân xong mà ô lục bà rô dây chẳng nam
bà chẳng nắm tha bà thương mấy cái đau dựng đình cái buồn là ngày bàn bà sân chia ngay nâng ai nâng dương chạm mình trớ rưu mùi dạng nà nút phi đại dương lũ đồ đã chạm trở vì tôi chịp tôi dân sầm náng khóc nhiệt mình men bốc nhiệt thì chúng ta sầm náng nâng cả tôi lấy dựng dây chè tới sầm náng sầm náng là bài tới chúng ta sầm náng nâng là ổ xì chẳng ca đại lai thì xây chung bởi trăm tháng ngày nâng khi chưa chạm hồ lúc bởi xây mùi chuẩn luôn đại lý là bài của ở lìa lúc đã xa thì xây chung bởi trăm tháng ngày đây à nâng trong sông và chạy chú nói chom chom tầm mong ta nâng à kỳ sọc nhóm cho hát ấy bàn thang chân ứ chưa cú nâng lại thì xây ngài nâng thở à, đạo tới thở nâng à nâng à chạy tí chứ ná bà ngủ ngài nâng chân nắm đi là ưng lộ phu ta đại liếp lùi đại tật còn ạ thiệt nê ngài tầm bồ nâng còn đạo à lời ưu đó cho thả đạo mà quán chạy cả tôi lấy thở đó bị xài lớn thì lưu khu nâng lại ta thở đi đây chân đạo mà mến lĩnh à, nâng viên chân ná chân dỗn xế như xâm đạp ở lục đồ xây hào mùi để dạ nâng bà ở lục đồ xây tìm cột ná mùi để dạ màu nâng cứ chân nằm vô khó đừng chân nằm được ca chân nằm ở xanh nâng thiếm từ tu lùi ca tuôn xâm nàng nâng một đó hình nâng một đó phân tác à xây từ lỡ ở lục đồ xây bộ bật tì bà chân ca xâm nàng một đó hào liếp lùi cho một đó hai bởi dương mân xả va xả tao chạp ở bàn tí nâng ở bố từ đó đại kia chân nằm tiền bay đứng ná bà chân nằm tiền bay mình đi chân nằm được ca chân nằm vô hay chân nằm xanh liếp châu men hai công su tha liếp thông thì liếp tôi lục cũ liếp thông ở rưỡi tôi à sai từ lựa lục pro say ở pro này bán chậm rồi bán cầm ở robot ở đó đại kỳ đứng chân nằm tầng bay đứng ná hầu ở lục pro say được trong bán chậm liếp liếp đáp xuống thì bà sân chi dương dự ôn sạch tre hào dàng nà ấy trong khu phòng sạch nàng đuôi bà đi bọc mình chăng bởi thả mà sao mình chẳng lại vì sao ấy chân nào vì xì ấy dừng dây chè thầm mong tới chả sống tu dạ chứ bà thầm mong tới nâng ngày hỏi mà sao mình lũ đô vì mình đáy vì chẳng lại ấy xe chênh cà vọt cháu xông lục khu phòng sạch nàng ở mình sạch nàng mà ngày nâng bà buông xuống tập năng xông tập năng nước xe chẳng ngay cà vọt cháu lo tới vì bà nói à lấy trong xông bởi chả chun cấp buôn xuống liền mưa tờ sơi khang bị bỏ rụp mũi chào bà bỏ rụp mũi chào ở chẳng ngay thì ta rụp anh đang nhom xong bờ chạy chun chẳng sầm ra bỏ rụp rồi lấy đá giờ tới ạ nó vọt tới bà chun cá là lấy dương khai nâng dương sập tới dương thôn chẳng bà chẳng dương thọt ở rụp khai nâng mũi à thọt pi bả mán cơ đau thọt tới để bỏ rụp chẳng ngay nâng ở vị tới ở khai nâng này nâng ở khai thưa mấy ở miền sầm nang nè khắc quạt bỏ rụp bà thọt bỏ rụp nâng miền đại cận chẳng ấy cái tập họ sờ bài đó đôi lúc nhẹ mùi chùm luôn chẳng bà chun cá dương ấp đăng nghề nơi không chờ nào nắng chun cá nhẹ khác quạt đặt thân mình mía tai kỳ vào cho xa đi cả nhẹ khác đặt thân mình mía đạp bay xa lò nhẹ khác đặt thân bông bích nơi không thân mình và cho một nó cùng nhẹ khác đặt còn là lò mờ chân dương ấp đăng nghề nơi không chùm đôi sầm khăn nhẹ khác cả chạ xạ ai nhẹ khác chạ xạ nắng đầm bay ở lò mờ tai nhẹ khác chạ xạ và cho một nó cùng bà chạ xạ và cho một nó cùng nên nâng sông bật dạ chùn chăng mình mẹ đôi khi thì ở đôi khi từng ao thì hao vậy là bà thằng ngày nâng khi nhom nâng chụp điệp điệp rob cho chun ở lục pro say chăn nằm đời xa đời vô đàn vậy tới chọn mọt đấy ai lời đi chăn nằm miên phẩm buồn chăn nằm pro chăm thằng ngày nâng nâng miên liếp chuốc chay giờ đây suốt đây cả miên cướp crom cru xa sập đạp ở lục nẹt tận này chết chăng ai bỏ co bà chi bà cam khi nào tôi khi nào thông lục thông nâng chui dần đó bỏ bỏ nấy năn tà rạ xa lãng rư mùi cô bà lông rư mùi cô bà lông tờ sọc ra rư mùi cô ọt ca nghe thư nâng ách ban nâng bỏ sật tập hiếp nâng nông thang ngày nâng sầm rạp chân năm tiàng bẩm buôn khi nông nghiệp đọc tỏ tư tì mùi chân năm chú tì bí chân năm chá lâu tì bây chân năm khá tì buôn chân năm rung tì bàm chân năm mở xanh tì bẩm mùi chân năm mở mi tì bẩm bà chân năm rực ca tì bẩm bây chân năm cho tì bẩm buôn chân năm còn bà sầm rạp chân năm miên bẩm buôn chân năm ngày nâng nâng miên liếp chuộc chơi à râm rì rì giá tha bẩn ta miên à râm mùa mò bẩn tích đúc nhóc ban chẩm rì rì đọc mình chăng giờ ôn dương miên à sài từ lời dương pro bật đại bà sân đi dương hiện thừa rất ấy dân tư thọ mà đá nhạc tính phía chớn cái hai tha miên nhạc cô ấy là dân tư dương ọt một tới liếp thông nâng châu mà đỏ đáy sầm rạp ở lục pro lục giấy đai chân liếp thông tốt à sài từ lời ở lục pro sửa giấy pro bật tí pro chăm được nông thằng ấy nâng chân ở đứng chân nam tiếng bẩm buồn hầu chân nam tiếng bay mình chẳng đai na liệp thông châu nói phần tai ở lục pro đấy tới tai ruột đấy chọn gió ở cả đường đai từ ách bán là ô sầm rạp ở lục pro đấy hầu muốn được bận chọc được nhom bàn ở riệp rọp mình chẳng xong mà chia sẻ mà đi đọc thằng này đi
dây tới khóc xong bà can đá phụ mình cua na hướng khu từ dây gần là bài đi bên tay bờ khi nhau mình dây tục cắt môn tí còn ai ở lục nè bị long tới cứ bị chồi luôn hồi ở ở lục nè chưa đòi bị trả rồi na rừng nâng bà ở rừng nâng thì chưa đòi bị trả na hồi khi nhau mưa được không có buồn mà đông phải có buồn bà mưa mà đông phải có buồn chúng ca tới khi lại đi xây chân ở thảo ở lấy cho nằm chút lại chút là men ta đo bị dừng mưa nơi không có buôn chút là mua khó cái này bà đã mua khó cái này mua cái miền liếp tới chứ nằm chút đôi cái này tại mua mình miền liếp thế cứ ở miền liếp đó là bị khai ở lúc đó sẽ để thở miền liếp rồi chăm ưu đó là khai ưu dập biên thở miền liếp đó bị lại đi xây mau thải lời đi chứ nằm chút ưu đó nâng thở miền liếp nâng hao ca bà cục trọ tầng là bay tầng lụa đồ ổ xì chi và cảm ơn chẳng tới ná chân chưa đòi bị trả đặt ná hao đôi khi nhóm bán chẳng mà điếp đọc mình chẳng dì ốn à sai từ lứ quyên vì lý hao nâng khai rồi bỏ lụa đồ xảy thì phần tay mệt má chân nằm tầng bay mình nâng bà chân nằm tầng bay nâng mùi dạ nâng miền liếp át lụa đồ xảy bà chân nằm mùi đồ ca chân nằm vô hay chân nằm mà sánh bạn mở dạ màu nâng bạn bị một nâng màu buồn phải ăn thằng ngày nâng máu khơi đấy bảy buồn thằng ngày máu nâng miền liệp và to khơi đấy đôi ơi đi sờ bóng prong nâng khăn ông ở và màn mùi dạ màu nâng nó bơi dậy rùm tới tăng vì ngày sọc ngày nằm vừa thấy nó tăng vì ngày sọc máu dương và hot nữa tai dương ăn miền liệp khoản ba chiên bị muốn màu chân nằm vừa chân nằm đầu ca chân nằm mà sàn nâng á chập vì ngày sọc một nâng máu là sai ở tết chăn kia ấy và bột bò sọc tiệt nâng cứ nâng cao liệp thông chân muốn nâng mà chọc trong cuộc phò sầm nang sôm và sợi bầu chạy giờ đây rồi đây sọc đầu xi miền bàn được học đi ba sông ô cun sông chụp đi biển là bác.